Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mioktaningsi, mahasiswa S1 Ilmu Keperawatan, Fakultas Keperawatan, Universitas Hasanuddin. Jadi di sini saya akan menyampaikan materi batuk efektif. Saya harap teman-teman sekalian bisa memahami dan bisa mengetahui bagaimana cara batuk efektif yang baik. Sebelum kita langsung ke materi, siapa yang tahu apa itu batuk efektif? Saya. Ya, Eva Mulyati. Baik, menurut saya bahwa batuk efektif itu adalah batuk yang direncanakan atau disengaja ketika kita mengetahui ada gejala-gejala batuk di tenggorokan kita. Baik, terima kasih Saudari Eva Mulyati. Jawabannya benar. Batuk efektif merupakan batuk yang dilakukan dengan sengaja. Namun dibandingkan dengan batuk biasa, yang bersifat refleks tubuh terhadap masuknya benda asing dalam saluran pernapasan, batuk efektif dilakukan secara terencana atau dilatih terlebih dahulu. Baik, langsung saja kita lanjut ke materinya. Yang pertama, seperti tadi, kita mengetahui terlebih dahulu apa itu batuk efektif. Teman-teman bisa lihat di layar Zoom-nya teman-teman. Batuk efektif merupakan batuk yang dilakukan dengan sengaja. Batuk efektif dilakukan melalui gerakan yang terencana atau dilatih terlebih dahulu. Dengan batuk efektif, maka berbagai penghalang yang menghambat atau menutup saluran pernapasan dapat dihilangkan. Selanjutnya, tujuan batuk efektif. Yang pertama, merangsang terbukanya sistem kolateral. Yang kedua, meningkatkan distribusi ventilasi. Yang ketiga, meningkatkan volume paru. Yang keempat, memfasilitasi pembersihan saluran napas. Jadi misalnya ini terdapat lendir atau dahak yang terdapat pada saluran napas kita. Dengan teknik batuk efektif, kita dapat mengeluarkan dahak tersebut dengan aman, sehingga tenggorokan kita tidak sakit, tidak ada lagi cedera dalam tenggorokan. Jadi selanjutnya ini kita akan membahas teknik batuk efektif. Yang pertama, anjurkan minum air hangat. Sebelum melakukan teknik ini, kita harus minum dulu air hangat. Yang kedua, tubuh condong ke depan dari posisi semipolar, jalinkan jari-jari tangan dan letakkan melintang di atas insisi sebagai bebat ketika batuk. Kemudian lakukan nafas dalam. Jadi di nafas dalam ini, tarik nafas melalui hidung secara maksimal, kemudian tahan 1-2 detik. Kemudian keluarkan secara perlahan dari mulut, lakukan 3-5 kali latihan, kemudian lakukan batuk spontan. Pastikan rongga pernapasan terbuka dan tidak hanya batuk dengan mengandalkan kekuatan tenggorokan saja karena bisa terjadi luka pada tenggorokan. Hal ini bisa menimbulkan ketidaknyamanan namun tidak akan menimbulkan cedera dalam tenggorokan kita. Ulangi lagi sesuai kebutuhan. Jadi setelah ini saya akan memutar video teknik batuk efektif yang baik dan benar. Jadi setelah kita menonton, nanti kita akan mempraktikkan ulang bagaimana caranya teknik batuk efektif tersebut. Saya harap teman-teman memperhatikan videonya ya. Selamat datang kembali pada materi edukasi fisioterapi. Pasien yang kami hormati, materi edukasi kali ini masih tentang fisioterapi dada, yaitu latihan batuk efektif.
Seringkali kita tidak terlalu paham bagaimana melakukan batuk yang benar, sehingga batuk yang kita lakukan tidak cukup efektif untuk mengeluarkan dahak yang ada dalam saluran pernapasan kita. Berikut ini adalah langkah-langkah dalam melakukan latihan batuk efektif. Duduklah tegap di tepi bed. Jika tidak memungkinkan karena ada keluhan pusing, usahakan duduk tegak bersandar pada bed. Letakkan bantal pada pangkuan Anda. Lakukan tarik nafas dalam lewat hidung dengan mengembangkan dada semaksimal mungkin. Kemudian, hembuskan pelan-pelan lewat mulut. Lakukan latihan pernapasan ini sebanyak 3 siklus. Lakukan kembali tarik nafas dalam lewat hidung semaksimal mungkin. Kemudian, lakukan batuk yang kuat sebanyak 2 kali. Mengapa harus 2 kali batuk? Tentu yang pertama bertujuan mendorong dahak dari saluran nafas yang lebih kecil ke saluran nafas yang lebih besar. Dan batuk yang kedua bertujuan untuk mendorong dahak ke mulut, sehingga dahak mudah kita keluarkan. Latihan batuk efektif ini akan lebih bagus jika diawali dengan latihan active cycle breathing technique. Pasien yang kami hormati, demikianlah materi edukasi kali ini. Jadi, setelah kita menonton video tadi, untuk peserta, saat ini kita melakukan teknik tersebut atau mempraktekannya kembali. Jadi, peserta duduk di depan laptopnya atau handphonenya, duduk secara tegak, kemudian tarik nafas dalam, kemudian hembuskan secara perlahan. Lakukan sampai 3-5 kali. Tarik nafas lagi, hembuskan, tarik nafas, lalu kemudian batuk 2 kali. Jadi pada saat batuk, sebaiknya kalau kita tidak memiliki tisu maupun sarung yang bersih lainnya, kita bisa batuk di lengan kita. Jadi virus-virus yang kita keluarkan tidak langsung menyentuh tangan, karena tangan kan nanti kita memegang hal-hal yang lain gitu. Jadi setelah kita menonton video tersebut, kita mengetahui materi-materinya, apakah ada teman-teman yang ingin ditanyakan? Saya. Ya, Eva Mulyati. Yang ingin saya tanyakan adalah yang pertama, pada saat apa atau ketika apa kita mengetahui batuk efektif tersebut, dan indikasi apa yang dapat kita ambil dari batuk efektif tersebut? Baik, pertanyaan yang bagus. Terima kasih pertanyaannya. Jadi yang pertama itu yang saya tangkap dari pertanyaan Eva, saat apa kita mengetahui batuk efektif tersebut? Misalnya kita saat batuk, kita sakit, flu, terus kita merasa tenggorokan kita itu ada yang janggal, kayak lendir dan lain sebagainya. Itu kan tandanya ada yang menyumbat saluran pernapasan. Jadi di situ kita langsung saja melakukan teknik batuk efektif tadi.
supaya lendir atau dahak yang menyumbat di saluran pernapasan keluar gitu. Jadi untuk pertanyaan kedua tadi ada indikasi atau kontraindikasi? Kontra. Baik, kontraindikasi dari batuk efektif ini, batuk efektif tidak dapat dilakukan pada pasien atau pada seseorang yang mengalami batuk bercampuran darah. Jadi di situ kenapa tidak bisa? Karena jika kita melakukan batuk efektif, bagian paru sudah mengalami perdarahan dan dapat meluaskan ke bawah hilum paru-paru dan kemudian meluas ke lobus yang berdekatan. Jadi di situ kita tidak boleh dianjurkan untuk pada pasien mengalami hematoi atau batuk bercampuran darah. Takutnya kan nanti darahnya tercemar lagi darahnya begitu. Bagaimana Eva Mulyati? Baik, dimengerti penjelasannya. Baik, apa ada yang ingin bertanya lagi? Tidak ada, sudah jelas. Sebelum saya mengakhiri pertemuan kali ini, saya ingin tes lagi nih pengetahuan teman-teman tentang batuk efektif ini. Apa itu batuk efektif? Tujuannya, tekniknya bagaimana? Siapa yang bisa memaparkan ulang? Saya ingin mencoba. Ya, Ririn. Baik, menurut saya dari beberapa poin yang telah disampaikan dan telah dijelaskan barusan, saya dapat menyimpulkan beberapa poin. Yang pertama bahwa batuk efektif itu adalah batuk yang direncanakan sebelumnya dengan tujuan secara sederhananya bisa saya tarik kesimpulan untuk mencegah terjadinya berbagai indikasi atau beberapa hal negatif yang bisa membahayakan bagi kita pada saat kita batuk. Selain itu, batuk efektif ini juga bertujuan untuk melancarkan distribusi dan membersihkan sistem pernapasan kita sehingga memudahkan kita dalam batuk itu sendiri. Menurut saya seperti itu. Dan teknik-teknik batuk efektif secara sederhananya bisa dilakukan yang pertama dengan duduk tegak, lalu yang kedua tarik napas sedalam mungkin, lalu mengeluarkannya kembali, dan yang selanjutnya adalah mengeluarkan batuk dengan menggunakan lengan kita. Kenapa dengan menggunakan lengan? Agar virus-virus itu sendiri tidak langsung masuk ke dalam organ tubuh kita ketika kita tidak mempunyai tisu atau hal-hal atau alat-alat pembantu lainnya. Seperti itu. Jadi betul sekali. Terima kasih dari Ririn atas penjelasan ulangnya. Saya kira teman-teman semua memahami apa itu batuk efektif, tekniknya, tujuannya apa. Jadi terima kasih atas partisipasi dari teman-teman sekalian. Sebelum kita mengakhiri, kita dokumentasi dulu. Kita foto. Saya yang fotokan. Saya screenshot. Senyum ya, 1, 2, 3. Ya, sudah. Oke. Terima kasih kembali atas perhatiannya. Lebih dan kurangnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.